students, how are you all? I hope you all are good and happy. So today we are going to begin with the lesson number 10 of your class to English grammar, that is verb, present, past and future tense. So what are tense? टेंस हम कब यूज करते हैं कि कोई चीज कब हो रही है उसे बताने के लिए when something happen. So tense are used to tell when something happen. They tell us, they help us understand it an action took place in past, present or future. कि एक्शन हमारे पास में हुआ है, प्रेजेंट में हुआ है या फ्यूचर में हुआ है. पास्ट क्या होता है? जो हो गया. प्रेजेंट क्या है? जो हो रहा है. फ्यूचर क्या है? जो होगा. सो a verb not only tell us about an action, वो खाली एक्शन के बारे में नहीं बताती, it also tell us about the time of the action. वो हमें टाइम भी बताती है एक्शन के बारे में. So कि कब हुआ है? It's something that happens now, or is it something that had already happened? So in past, or is something that will happen in future. So read the following sentences. जीत plays cricket. जीत क्या कर रहा है? प्ले कर रहा है क्रिकेट को. प्लेस वो खेलता है. जीत played, जो plays मतलब प्ले कर रहा है. ईडी आ गया. played cricket yesterday. yesterday भी आ गया तो मतलब खेल चुका है. So जीत will play cricket tomorrow. tomorrow भी आ गया. will play भी आ गया. will play tomorrow. future form आ गई, उसके future tense हो गया. Here in sentence 1, the verb plays refer to an action we does now, that is at present. So the verb plays refers to an action we did yesterday. उसने कल कर दिया. In the past. The sentence the verb will play refer to an action with we will do tomorrow. will कल करेगा. we future आ गया. So the present tense is the used to tell us what is happening now. Present tense क्या होता है? किस में यूज होता है कि कोई चीज अब हो रही है, कि क्या हो रहा है अब. फ्यूचर टेंस पास्ट टेंस कब यूज होता है? what is already happened, कि कोई चीज हो चुकी है, जो आपने कल करा था. भूतकाल के लिए हम प्रेजेंट पास्ट टेंस होता है वो. फ्यूचर टेंस क्या होता है? जो चीज होगी. फ्यूचर टेंस is used to tell us what will happen in future, कि अब क्या होगा. So the present tense to show that verb is in the simple tense. We either use the verb at it is or add s or es to it. I do, we do, you do, he she does, or they do. I go, we go, you go, he she goes, they go. I sleep, we sleep, you sleep, you sleep, they sleep. I eat, we eat, you eat, he she or they eat. So ये क्या हुआ है? प्लूरल में हुआ है. So to show that the verb that ends with y, जो कि से end करती है, y से end करती है, in the simple present tense we either use the verb as it is or usually drop by y or ies. Like I cry, मैं cry कर रहा हूँ. we cry, हम सब ने cry करा. you cry, तुमने cry करा. he she cries, उनमें से किसी ने cries मतलब उनमें से किसी ने करा. they cry, वो cry करे, वो रोए. so I try, we try, you try, he she tries, they try. So we also use the simple present tense to talk about actions. Actions के बारे में बात करने के लिए simple present tense को भी use करता है. That are habits or that said the things that are always there. Like my father likes, उनकी habit है to do charity. उनकी habit है charity करना, तो उसमें हम ठीक है simple present tense है. The earth revolves, ये तो करता ही है. The earth revolves, yes तो हम आ गए around the sun. So that's all for this lesson. I hope you all like the explanation of this lesson. Thank you and have a great day.